thupha hong pia in ah, 2021 Pasian nasemte pahtawi ni, pahtawi ni ci ding maw, pahtawi ni ci ding maw, ei cih nopna hi. A ni pen huata NI ni pen a aw eu sau leng pahtawi ni hi pah le la mataw. Ei Zolai bel. Hi in ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 12 le 13 kong teel hi. Tua i pai ma in ah tuni, tulaitaka Pasian nasemte a hampha mahmah hi ci pen hong pulak nuam ing ei. Haksatna om lo bel hi lo. A yang in ah nidang tawh teh nadingin sawltakte hun lai khonga Pasian nasemte a ngapin ngap vet keng. Ci le sa tawh. Tua mah bangin ah Lai Siangtho lui lai-a pen bel genna vet om lo. Den ciang gen leng Pasian nasemte a haksat dan ding uh pen nasia lo ding. In ah tulaitaka Pasian na ka sepkhak, Pasian in ah kei ut bel Pasian nasem hi lo zaw hi ve, a taktaka kei i ut lian hi leh ka pa i hong sawlna a mang ding lian leng. In tulaitaka Min Aung Hlaing te khawng tawh kithuah kha thei ding maitak maw. Zong om nawn lo thei mai. In kei utna le ka pate i hong deihsakna banga a pai ding hi leng. A yang in ah Pasian in aman leitung galkap ding sangah vantung galkap dinga hong lak tak cianga tuni in ah amah na a semkha ka hi a, hampha ka kisa mahmah hi. A hang in ah pahtawina, tuni in ah itna lahnate cih khawng pen nidanga om ngei dek suai lo ding hi mawk ahi ve. In tua hi cianga tulaitaka Pasian na ka semkhak mahmah zong in dena ci banga mi ut pen ahi lo hang, a kilawhcing pen ahi lo hang, Pasian in ah amah thu sungah nuam hong sasak ahih manin ah Topa tungah lungdam ing cih Topa min ka phat masa hi. Ai le Lai Siangtho simna nei ni maw? Sanggamte aw, Topa in note lam a hong lak ding le a hong makai dingin a seh note lakah na hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Tua pen 12na hi in ah, 13na lian pen tua tengah at kha keng in ah, hih lai panin ah hong sim leng. 13na pen, amau nasepna hangin amaute nakpitakin itbawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na om un, ci-in ah a na gen a. Ei lai tawh zahtak bawlin ci-in ah, a yang a Mang lai sungah itna lakin ci se in ah. Itna lak le zahtakna bel kilamdang lo khol kei. A yang ei tel ding in ah, a Mang lai sungah a kigelh dan zong a kigen kawm hi pah ni in ah. Hih Thessalonika pawlpite tungah Paul in a laikhakna pen Efet pawlpi, Efet kuam panin ah Paul khual a zin khit tak ciangin ah, tua lam pan ah amah kideih lo. Paul kideih nawn lo. Kideih nawn lo ciang a pawlpite vai dong hi nawn lo in ah, kim le pam ah a mipih a sapihte in hua ci mai ni, in Paul pen. Tua ahih manin ah amah zong om thei nawn lo ahih manin ah tua pan ah a paikhiat laitakin ah Thessalonika, sorry, Thessaloni panin ah Efesa lam ah a pai laitakin ah Thessalonika pen, ka khua pen a kinusia hi in ah Thessalonika pawlpi tua a pai laitakin ah thu le la tuamtuam a zak tak ciangin ah Paul in ah, na upna uh ah na kip nading uh, na nasepnate uh ah na kip nading uh, Pasian nasemte na zahtak nading uh ci-a a gal laikhakna hi a. Tua ahih manin ah laikhak masa, Paul i Thessalonika pawlpite tungah a laikhak masa pen hi cih pen hih lai-ah kipulak hi hang e. Thessalonika khua pen koi ah om hiam cih leh Makedonia gam sungah, Macedonia pan sapna i cihcih pen tua sungah khuapi khat na hi a, Thessalonika pawlpi pen a picing pawlpi hi cih zong amah i tangthu omzia a kipulak hi hang e. Tua manin ah Paul in a laikhakna ah Pasian min tawh amau kiangah a sem a bawlte zahtak bawl in, na na thupi ngaihsun un a cih a na gen pen bang hangin a gen hi ding a um hi a? Zahtak bawl khol loh cihna hi pah lel ahi ve. Tua manin ah Pasian min tawh, Topa in note lam hong lak ding le hong makaih ding a a seh ci ngiat ahi ve. Pasian i seh a a om ahih manin ah tuate pen amau tawh kilawm kituak in ah zahtak bawl ding cih hih lai-ah Paul in ah a na genna. Hih pen koi pan a hong pai hiam cih tak ciangin ah pai zo lo ia hi. In Topa Jesu in ah Mate lian 10 a neu 41na ah Pasian thugen ahihna hangin Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugen thaman ngah ding a, mihoih hihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. Ei lai sungah bel Pasian nasem, Pasian thugen ci-in a gen ziau in ah, Manglai sungah kamsangte, siampite na na ci a. Hih Topa Jesu kammal Paul in na na khoh, na na en in ah, Topa Jesu in tua ci ahih manin ah Thessalonica pawlpite in zong Pasian min tawh Pasian na hong sem mite na zahtak un. Zahtak leh guaksuak lo hi cih hih lai-ah a na genna ahi ve. Tua manin ah Pasian thugen mi a sangte, Pasian thugente thaman ngah ding hi ci-in ah Topa Jesu in a na genna, aman a na gen kik ahi ve. Tua a gen kik pen tuni-in ah en zong gen kik leuleu hi ve. ZACC pawlpite aw, Pasian min tawh Pasian hong sehna dungzui-ah Pasian na hong semte thupi ngaihsut un, pahtawi un, it un. Bang hang hiam cih leh tuate ngah ding thaman pen tua a it a zahtakte in zong a ngah na hi gige hi cih pen hih lai-ah Topa Jesu i genna tuni-in ah a kigen kik hi hang ei. Tua ahih manin ah itna lahna, ahih kei leh zahtak piakna, thupi bawlna cihte guaksuak khat zong om lo a, mawkna cih khat zong om lo a, ni khat ni ciangin Topa tung pana i san ding thupha ahih lam tuni-in ah pawlpi mi a neu lian a kuamah peuh in ah i phawk ding a kipulak hi hang ei. Ka cih ciang kei tung pekah cihna hi lo in ah Pasian nasem khempeuh tungah zahtak piak theih ding, thupi ngaihsut theih ding cih pen nakpi tak thupi hi. Tua manin ah, aw Pasian nasem ci-a Pasian min tawh a pai khempeuh na khat kei ding cihna hi mawk a, ahi zongin ah Pasian nasem taktak le nasem taktak lo cih pen Lai Siangtho sungah na en le uh cin tua bel a om in cin. Tua manin ah Pasian min tawh kalsuanna, sepna bawlna ah Pasian minthan nading, Topa kammalte mah siksana, Topa gamzai nading a sem a bawlte ahih nak nak leh Topa min tawh kalsuanna, sepna bawlna hi a, thupisak ding pen Topa Jesu in zong a na hilh thu hi cih pen hih lai-ah hong pulak nuam ing. A diakdiakin a dena kong gen mah bangin ah Topa Jesu hun lai nangawn zong Pasian nasem pen a nuam baih het lo. Topa Jesu mahmah zong a thugenna, a thuhilhna te ah nopci het lo. Thugen a hiangah a sungah koi lai mun panin ah amah mat theih nading ci-a Farisee-te, laitheite, siampite in ah a thu ngai-a tha la dinga pai hi lo in ah, tua koi tengah khial a, koi teng pan kawk ding ka hiam ci-a, koi teng pana amah man thei ding hiam cih ngimna tawh a na pai zong hi a, Topa Jesu hun lai zong a pai vet lo. Tua ahih manin ah, ina pen na khat pha kei ve aw mah tawh. Tua lai pan na khat mai ve leh. Ok, hiah. 13na hiah hong tung kik pan e maw. Amau nasepna hangin amaute nakpi takin itbawlin zahtak un. Nasep, a sem lopi bel zahtak ding zong hi tuan kei cin hi maw. Hih lai-ah a genna ah, Sem, itna hong lak. Pasian itna mah hong lakte mah en zong i zahtak bawl ding cih hi a. Tuate tungtawnin a bang piang ding hiam cih leh pawlpi sungah, mimal sungah ki-itna kilemna hong om ding hi cih zong hih lai-ah Thessalonica pawlpi ah Paul in tha na piakna hi. Battery down ta hi dia leh. Oh. Ok. Tua manin ah, nena Pakho simna tawh a kituak hiam thei kei na, Late 105 a neu 15na ah, ka sathau nilhte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci-in ah David kumpipa in ah la a na phuahna hi zen e ve. Bang hang hi ding hiam cih ka lungsim ah suak a, hih Lai Siangtho mun lian in bang gen hiam cih tak ciangin ah, Isaiah 63na a neu 10na ah na na kawk phei a, hih sungah Isaiah lian at keng in ah, Isaiah sungah bang gen hiam cih tak ciangin ah sim leng maw. Isaiah 63 a neu 10na ah, Ahi hangin amaute in lehdo uh a, amah a dahsak uh hi. Tua ahih ciangin amah pen amaute galsuak a, amah mah in amaute a do hi. Hih pen Israel mite le Pasian kikal a na gen hi a, a kitel mahmah dingin ah Sawltak a lian 7 a neu 51na ah Stephen in ah teci na pang ahi ve. Tua Isaiah in ah a genna thu mah a na gen hi in ah, bang gen, bangci gen hiam cih en leng maw, Sawltak sung. Hih tengah zong guang tuan keng in ah, tua zong hiah hih panin ah sim le hang a tel di, i tel theih nadingin ah. Sawltak a lian 7 a neu 51 panin ah sim le hang. Na lungsim uh khauh mahmah a, lawki lungsim pai-in Pasian thu ah bilngong na bang uh hi. Na pu na pate uh mah bangin Kha Siangtho thu na mang nuam kei uh hi. 52na sim suak lai. Na pu na pate un kamsang a bawlsiat loh khat beek om lo hi. Pasian deihna bangin gamta a nasempa a hong pai nading thu a genkhawl Pasian kamsangte na that uh a, tu-in note in tua nasempa lehhekin na that leuleu hi. Hih pen, hih Topa Jesu hun lai-a kamsangte, laitheite tungah a na kawkkikna hi in ah, tua a kawkkikna dena i gen Isaiah sung teng mah na na kawkkik in ah, Isaiah hun lai pek pana Pasian kamsangte na bawlsia uh a, Isaiah bangin ah ka laisai, Topa, na kamsang ding koi ah om lai hiam a ci hi zen ahi ve. Kei bekbek om lai hi a ci ahi ve. A dang ding khempeuh a kithat khin dan a kigen hi in ah. Tua ahih manin ah kamsangte hun lai-a a baih vet loh dan, kamsangte bawlsiatna a ngah lo khat zong om lo hi zen cih pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sungah i et ciangin ah kimu thei hi. Tua manin ah tuni-a tua tawh kisai in ah kamsangte tungah thusia khat a tunna hangin ah kumpi gam khat, kumpi khat pen buai citakah a buaina thu Piancil a lian 20 a neu 7na pan sim, 1na pan sim leng a veka kituak in, a yang 7na hong sim masa leng. Tua ahih ciangin tu-in mipa zi pia kik in, bang hang hiam cih leh amah kamsang khat hi a, amah in nang a dingin thu hong ngetsak ding a, nang na nungta ding hi. Ahi hangin nang in tua numei na piak kik kei leh nang le na mi khempeuh na si taktak ding uh thei in, a ci hi. Hih pen dena kamsang a kici pen kua hiam cih tak ciangin Abraham le a zi Sarah na hi gige ve. Abraham le Sarah pen Pasian in thupha pia. Piancil lian 12na sungah en le hang, Pasian in Abraham sam in ah paikhiatpih, thupha ngah minam hi ding ci-a a sam hi napi in ah, ta nei lo a om, a tuamtuam ci ni maw. Tuni a bel i gen ding tua hi lo in ah, a hiang in ah a sam a a pai laitak ahi ve. 12na tung maw hi ah. 20 ma a zong bang om hiam cih leh, amau gamah kial tung ahih manin ah, Egypt gamah a pai laitakin zong Abraham in khem ci ding hiam maw, zuaukang i cihcih te pawl ci leng zong a na khat tam bel thei keng in ah, Egypt gamah an haksa lo mahmah ahih ciang tua takah a bebel phei uh leh Egypt kumpipa in ah a Sarah pen hoihsa mawk ahi ve. A mel hoihsa mawk ahih cianga, a tua pen ka zi hi ci mawk leh a zi suhsuak ding ahih cianga ci in ah, amah kithat ding ahih cianga, Abraham lau ahih cianga, ka sanggamnu hi ci. Zong a sanggam mah ahi ve tua Sarah pen. Lai Siangtho sungah en leu cin, nu kibang lo in ah pa kibang ahi ve. Abraham zi pen maw. En, tua bel tu laitaka tenpih ding tua dan bel zon ding kei na, tam mah, mi tam mahmah te a ciang maw. A hiang tua hun lai a bel mi zong tawm hi cin. In Abraham a pa Nakhor in ah, ta tampi tak, zi tampi tak na nei dan hi tuak in ah, a nu kibang lo khat sung pan ah aman a na tenpih hi in ah. Tua ahih manin ah Egypt gamah zong khatvei Pharaoh mai-ah, hih pen ka sanggam hi ci in ah gensak. Zong a man veve mah a gen pen a zi lah hi si, a zi hihna bel gen lo, bang hang cih leh kithat ding lau ahih manin ah maw. En tua pen bel Egypt gamah khatvei piang ngei in ah, tua pen a nih veina hi ve, tua pen i zak ngei khol loh khat hong hi ding hi. In ah hih Piancil a lian 20 sungah na en leng, dena i gen bangin ah, tua kumpipa tungah, tua zong kumpipa khat mah gam mah hi in ah, a paina hi in ah, a den ciang a gam hong gen kik ning in ah, en khawm ni in ah. Tua takah a paina ah a thupiang hi in ah, tua i simna lian pen Pasian in ah tua kumpipa mang sungah na na hopih lian in ah, tua pa zi, dena i simna en kik le hang. Tua ahih ciangin tua mipa zi pia kik in, mawk ahi ve, tua a paina gamah kumpipa in zong Sarah pen hoihsa mawk ahih ciangin lawmpa in na na teng dan hi tuak ahi ve, na na la in. A hiang a, a zan ciang a, a zan ciang in ah a lawmnu tawh bel bangmah piang nai lo in ah, tua laitakin ah Pasian in ah na na hopih in ah, pia kik in, bang hang hiam cih leh kamsang khat hi a, Abraham pen kamsang a kithei ngei lo ahi na. A hiang hi ah Pasian in kamsang hi ci ahi ve. Kamsang i cih bang ahi tam? Pasian kam a sang, Pasian hopihna ngah cih mawk, cihna hi mawk ahi ve. Taktakin a gen ni ci leh. Tua manin ah tuni-in ah zong ei khempeuh zong Pasian in hopihna a i ngah leh ei zong kamsang a suak thei ahihna zong tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. A hiang ah Pasian in hong hopihna ahi lopi khong, Pasian hopihna khong i sakkhak ding zong lauhuai veve zel cih khat zong ngaihsut ding khat om. Ok, tua a gen nuam hi khang in ah, hih lai-ah Abraham pen Pasian in ah kamsang hi ci-in ah na na gen. Ahih manin ah kamsang hi pah lel. Pasian cih pen a man hi pah lel. Ei cih pen bel langman ci ni. Man thei man lo thei ci lai ni in ah. Hih lai-ah Abraham pen kamsang hi ci-in ah tua kumpipa mangah gen in ah, tua a zi na khah kei a leh bang ci ding ci a hi ah, ahi hangin tua numei na piak kik kei leh nang le nangmah na mi khempeuh na si taktak ding uh thei uh, na si taktak ding uh thei in ci a, mang a hopih hi zen ahi ve. En tua a hopihna den ciangin ah saupi tak a kidawnna om lai in cin. En hih pen a piankhiatna en le hang, koi gam pan hiam cih leh Mamre panin ah Negeb, Negeb gamah Abraham paisuk a, Kadesh le Shur kikal Gerar ah tawlkhat sung a teng hi ci. A gamte bel ei tel zawh ding om lo maw, tua i gengente zong den ciang mangngilh pah ding hi lel in phamawh lo. A gam thu a gen ding hi peuhmah lo ciangah ciamteh zong ciamteh kul lo phot e maw. A yang tua a na khatna pen tua a tenna Gera khua tengah ei ve. A thupiang pen tua Gera khua ah a uk kumpipa tawh thu a kinei ei ve. Tua panin ah en le hang hih lai-ah map khat hong lak leuleu ing ei. I kimu thei hiam thei kena hiah. Te dena a gen pen na kha lo, hih pen tang lo leuleu ei. A mei pai nawn lo leuleu hi. Phamawh kei. Hua takah en le hang Gera ci pen hua a sak deuh ah hih lamah kimu thei. Negeb pen hih pan hi na, Negeb pan a paito. Mamre pen hua lamah kimu thei mate. En tua hi ciangah a paina ka cih ciangin ah Lai Siangtho sungah omte om lo khong na sak khak leh om taktak ahihna a gegen kawm hi hang e maw. En tua lai-ah hih ci paisuk in ah Mamre panin ah Negeb ah pai, Negeb panin ah Gera hua lamah pai phei. Hia lamah pen tuipi hi na, Mediterranean tuipi a cihna maw. Hih pen Israel gam sung mah hi. A yang a nidang a Abraham hun lai-a ta a bang ei a gam lim ahih ciangah tu lai-a tawh bel kibang lo ding maw. A yang tua lai-a a omna a omdan a kihilh hi hang e. Ok, tun paisuak le a nihna en le hang. Abraham in a zi Sarah pen ka sanggamnu hi ci-in Gera kumpipa Abimelek in mi sawlin Sarah samsak hi. Ka sanggamnu hi ci sak maw. Dena i gen mah bangin ah amah zong dena mun dangah pai ahih ciangah a kiginna hi zen ahi ve. Tua pen hong paisuak in cin nen leu cin. A yang na tua Gera gamah kumpi sem pen Abimelek kumpi hi na. Kumpite zong tua lai-a te zong bel cidam mahmah ci ding lah hi kei ven mah tawh. Numei huih a sakte pen bel samsak cih khong a tamsak yauyau ven maw. Hih lai-a zong Sarah samsak hi ci. Ok. A thumna en leng, ahi hangin zanin mang sungah Abimelek kiangah Pasian pai a, amah kiangah, en in, na laksa numei hangin nang a si ding na hi hi. Bang hang hiam cih leh amah mi khat zi ahi hi, a ci hi. Hiah Pasian in Abimelek kiangah pai in ah mang a hopih. Hih lai-ah i et ciangin ah Abraham pen dena ci bang Pasian tawh kiho in Pasian i kamsang ci-in ah Topa'n na ciamteh a, tua a paina pen Pasian thu umte hi peuhmah lo. Minam dang sung ahi ve. Amah nek le dawn haksatna hang leh Pasian in ah ka lam ding gamah pai in a cihna dungzui a, a paipai kawmkawm ahi ve tua laitak a. Ahi in ah tua a paina ah mi gam teng a nawk tak ciangin ah Pasian in a teelsa mite nusia lo cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Haksatna tuak lo hi lo, tuak. Abraham a zi tanlawh ding hi ta hi ve. Sih liangsang bel pai mai aw a kici a, a paisak hi zen ahi ve. Pasian in theihna in teh, aman bel Pasian a muang, Pasian i sawlna mah tawh a pai hi in ah. Tua lai-ah hih Abimelek kumpipa in ah tua numeinu a zi Sarah pen a lak tak ciangah Pasian in a mang a na hopih pah. Tua numei na lak ah leh nang si ding hi ci-in ah a gen tak ciangah a laisai. Hih numei khat lel hangin ah sih ding zezen sangin ah numei a om lo lah hi peuhmah lo a, amah zong a kumpi nu nei a tampi tak a nei veve hi in ah. Ci-in ah hiah Pasian hopihna kimu thei. A neu lina, ahi zongin Abimelek in amah zuan nai lo hi, ci ciangin ah tua numei tawh omkhop nai lo hi a cihna. Tua ahih ciangin amah in, Topa aw, nang in midikpa that ding na hi hiam? Amah le amah dik a kici ahi ve. A hang pen hiah en suak le hang, Pasian in a hopih tak ciangah, ei, nang midikpa that ding na hiam ci-a na na hopih. Hih lai en leng maw, Pasian hopihna pen dena ci bang Pasian in a mite bek hopih lo in ah galte zong a hopihna hih lai-ah om mu thei. A yang a hopihna bel kibang nawn lo. Kibang nawn lo. Warning a piakna hi ve tua Abimelek tungah a hopihna pen. Hih lai-ah Pasian le Abimelek a kiselna hong om ding hi. Amah mah in kei kiangah amah ka sanggamnu ahi hi, hong ci hi lo ahi hiam? Abraham in ah Abimelek kiangah ka sanggamnu hi a cihna hih lai-ah complain ta hi ve. Abraham in ah, Abraham hi lo, Abimelek in ah Pasian kiangah amah mah in hong ci hi. A numei mahmah in zong, hih lai ve maw, a zi in zong, Sarah in zong, amah ka sanggampa ahi hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin lungsim kisuang het loin a gamta ka hi a, khia ka kisa kei hi, a ci hi. Hih lai-ah ei lam pan a man thu tampi tak om ahi ve. Hih lai-ah i phawk ding, Abimelek a man hia? That's right. Hi lian ahi ve. Man lua mah ven. Aman dong mah ahi ve. Abraham zong dong, Sarah zong dong. Abraham in ka sanggamnu hi ci. Okay. Tua leh Sarah nang e leh ka sanggampa mah hi. Man. Tua ciangah okay, no sanggam hi leh lai leh, nupa hi lo e leh ci a, aman a lai ve. Pasian in a hopih tak ciangah lamdang sa in ah, a mang sungah Pasian tawh a kisel hi ta hi ve hih pen. Mang musak cih ciangin ah aman zong dawng thei hi ding a um kai. Mah hih a lai-ah ki-at ai ciah dawng thei hi pah lian ding. Pasian tawh kidawng. Hih ka dot mah hi a, a tua hong cihsa ahih ciangah kei kisuang het keng, ci-a Abimelek in ah Pasian mai-ah a gen. Tua manin ah khial kisa keng hi lian ahi ve. Tuni-in ah zong maw, i nuntakna sungah khial i kisak loh a i kalsuanna tampi tak Pasian mai-ah a man lo om cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Man kha ding, nang ngaihsutna man ding, nang gamtatna man kha ding. Ahi hang Pasian muhna man kei leh maw, Pasian in tua thusim hi bek ahi ve. Pasian in thusim cih pen maw, nang man man lo cih pen a piahtana hi lo ama dinga. Aman tua pen I don't care hi lian. Ahi hang Pasian in nang man ei a cih ding pen, tua pen Topa muhna pen a thupi ahihna hih lai-ah kimu thei hi. Okay, zom suak pah ni in ah. A gukna en leng, tua ciangin Pasian in a mang sungin amah kiangah, hih hi, lungsim kisuanna om loin hih bangin na gamtatna thu ka thei a, kei tungah na khialh lohna dingin a hong kempa keimah ka hi hi. Tua ahih ciangin nang amah kong lawngsak kei hi. A mang sung mah ah Pasian in warning pia in ah, hih mah na gen man mah, ahi hang in ah na khialh khak loh nading ci-a Topa in ah a mang sung mah in ah na na hopih pah lian. Tua manin ute naute, Pasian in hong hopih a leh man i kisak mahmahna, i sepna pen hi mah vo, hih pen ci-in ah i hihna, Pasian in ah hong hopih dan ding khat le khat kibang lo kha ding hi. Ahi hang na lungsim sungah, aw, hih pen bel ci-a kisuan giugiauna om leh pen Topa in ah a Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin, a nasemte tungtawnin ahi zongin hong hopih kha ding hi. Ahi hang, dena cih takin ah ei ngaihsutna tawh hong kilehngat ding cihna hi lian. Tangkha tui bang hong a kici ci pen tua hi lian ahi ve. Ei deih banga hong hopih lo na, ei ngaihsut lo a hong hopih khak zenzenna leh tua zong Topa hong hopihna hi cih pen i phawk ding hi lai-ah Abimelek i kumpipa tungtawnin ah kimu thei hi. A hang pen bang hiam cih leh Abraham pen Pasian in ah a na teelpa hi a, a innkuanpih ding a piak Sarah amah mi ahihna. Abraham le Sarah zong a gamtat uh man khol lo ve, siang gen ni ci leng a zuau ve tua pen. Abraham hi a paisuak leng om lai ding maw, den ciang en le hang. Hih bel Pasian le Abimelek kikalah a thu kiselna uh tua teng. Tua ahih ciangin a zingsang ciangin Abimelek tho baih a, a nasemte samin hih thute khempeuh amaute kiangah a gen hi. Amaute nak lau mahmah uh hi, hi lian ahi ve. Abraham bangmah tang nai lo a pen a vek a lau mang khin ta. A hang pen bang hiam cih leh Pasian mi ahih lam. Abimelek cih pen a kumpipa hi mawk ahih cianga, tua cih bo ka mang in a, tua bang, tua bang, tua bang a cih tak cianga, a nasemte bel a kumpipa nangawn lau a gen hi ta cianga, a dangte bel tang ngam nawn lo hi pah lian. A neu 9-na, tua ciangin Abimelek in Abraham samin amah kiangah, bang hangin ko tungah hong hici gamtat na hi hiam? Kei le ka kumpi gam sungah khialhna lianpi khat nong tut nadingin nang tungah bang khialhna nei ka hi hiam? Hih dinga kilawm lo nate kei tungah nong hih hi, a ci hi. Nak heh mahmah hi ding ahi ve maw? Abimelek heh mah ding ahi ve, ei le zong heh lo ding ve a. Kong sit ti te nang bang ni a tua bang a na hong khem na hiam? Pasian in hopih ta hi ciang a. That si ding hi mawk ahi ciang a. A tua pen si ding pen leitungah vai a lian penpen ahi ve. Hin ding pen bel vai lian lua hi khol lo. Si ding pen a lian penpen hi zaw ahi ve. Nuntak nading pen bel in Kawlgam lam nuntak mah haksa mahmah. A yang a, pai toto in a, zingsang an hon ding pen haksa kisa mahmah. A yang a, zingsang tho hong piang liamliam in a pai toto sa mai ve. Ai na. Tun America gam bang a pen, zingsang cih thara, kha khat ai khong pen piatana om vet lo. An nek tui dawn ding bang. Pawlkhat bang kal khat ai huan kolhsa koih in a, ye kai te ta song koih in a, a hun ciang a sat suah a, nei yauyau hi lai in. Zing vai ding hawm khol lo napi in a, haksatna tampi tak om hi napi in a. Hih lai-ah Abraham i et tak ciangin a, aman zong bel den ciang a om lai in cin hi a, Abimelek kumpipa in a Abraham kiangah, a bangci a nang thusia hong tut sawm na hiam? A ci ta hi ve. Pasian in a hopih tak ciangin si ding hi ci pen vaisah mahmah. Amah a dinga pen bel ka laisai tua sangin si leh bang hi ni, kumpi za automatic a kia hi lian ahi ve. Tua hi ciangin amah a dinga vai lianpi hong suak hi ciangin, hih bang tun theih nadingin ah ken bang hong hih zenzen ka hiam? Ci-a Abraham kiangah a dong hi ta hi ve. Bang hiam na lungkim lohna? A ci hi ta hi na. Bang hangin ah hih danin ah kei tungah kilawm lopi in ah hong gamta na hiam ci-in ah Abraham pen a kumpi hihna tawh zong a na tai hi ta hi ve. A neu 10na, tua ciangin Abimelek in Abraham kiangah, hih banga na gamtat nading bang ngaihsun na hiam? Na heh mahmah hi maw, dena zong gen lai, tun zong gen thuah lai. Bang ngaihsun na hiam? Ci-in ah a dot tak ciangin ah, hia Abraham in a ngaihsutna a leh a thu dan themkhat hia hong pulak ta. Abraham in, hih lai munah Pasian zahtakna om het lo hi. Ka zi hangin amaute in kei hong that ding hi ci-in ngaihsun kha ka hih manin hih bangin a gamta ka hi hi. Pasian zahtakna om het lo hi ci pen Pasian thei lo hi a cihna hi ve. Dena kong gensa mah banga Abraham pen Pasian in a teel, minampi a suak dinga a teel pa hi ve. Tua hi ciangin a dangdang a te bel Pasian thei vet lo cihna hi ve. Abraham pa nangawn in Terah te, amau pa, a pa nangawn in pen bel Lai Siangtho sungah i sinsa mah tawh, milim bia hi ve, milim bawl pa hi lai ve, aman milim sek kei na, milim zuak kei a. Abraham tangthu bang na sim leu cin, Abraham in ah Pasian i sapna a zak tak ciangin a milim teng pen a sat mang gawp in ah, a pan ka milim teng kuan sat na hia ci a. Amah Pasian lim vive a bawl hi na. Abraham in thei lo pa ka ci na. Abraham nang mah hing lo ding, nang pen ci a. A tapa khat neih sun hi maw ka ciangin nang pen ci a a kawk leh, bang pa hihte Pasian ci lo na maw? Aw, zan hi taka ka phawk ve leh, zan ka ihmut lai taka lum ngeingai ka ci ve leh, amau kitawng hi ding ahi ve leh a ci leh, mihai hihte sing tawh kisui bang kitawng lai zang ding a ci a. A tua pan a Pasian in ah amah a na sapna, tua hi ciangin a mundang khempeuh pen Pasian a thei lo a cihna hi ve. Tua manin ah hih lai Abraham i dawnna ah, hih lai munah Pasian zahtakna om het lo hi. Ka zi hangin, ka zi pen melhoih mahmah hi ding ahi ve, Abraham zi pen. Tua manin ah kumpite nangawn in deihgawh hi mawk ahi ciangin maw. In, ka zi hangin ah amaute in kei hong that ding hi. Ka zi ci mawk leh dena ci bang that ding ahi ciangin, amah zong sih ding pen bel vaisah mahmah i genna in ah, amah zong sih ding pen ut sam lo maw. Tua ahih manin ah aman tua bangin ah a gamta kha hing. A thuman pawlkhat gen in, a thuman pawlkhat gen lo suak ve maw. Dena ci bang ka zi hi a cihna gen lo in ah, ka sanggamnu hi a ci zong a man lo hi lo, man veve. Sarah in zong ka sanggampa hi a ci pen amau a pa uh kibang ahi ciangin unau tak, unau a kiteng mah hi ve. In hih lai-ah Abraham phisianna i tel thei hiam maw? Ok. 12na, tua tham loin a taktakin amah ka sanggamnu mah ahi hi. Hiah tel genna maw? Pa kikhat nu tuam ka hi uh a, amah ka tenpih ahi hi. Hih lai-ah siangtakin gen lian. Pasian in ka pa inn panin hong paikhiatsak ciangin amah kiangah, hih pen kei tungah nong hih ding na mi ginna ahi hi. I paina peuhpeuh ah kei pen ka sanggampa hi, hong ci in, ka ci hi, a ci hi. Hih pen Sarah tungah a genna mah. Bang ci leh amau dena ci banga khualzin pai hi tai ve. Pasian in kong nah nading gam pai in ci cianga pai, upna tawh pai hi na. Unau lah hi, zi le pasal lah hi kawm veve cianga. Amau kiciamkhawl pah ei ve a zi kiangah zong. Nang i theih ngei lo khat peuhpeuh nong dot kha leh ka sanggam hi hong ci in. Ken zong ka sanggamnu hi ci ding hi hang ci a. Amau tua a kiciamsa a pai. Lah ahi takpi mah hi veve. Kuate ci leh thu nih a ahi maw. Unau lah hi, nupa lah hi. Hih pen hi a, Abraham in a tel genna. En tua bangin a gen tak ciangin Abimelek in zong bang hi hiam cih leh, a neu 12na. Tua ciangin Abimelek in tuu le bawngtalte, sila numei le sila pasalte la in Abraham pia a, amah tungah a zi Sarah a pia kik hi. Sih ding liang bel thuak nuam sam lo Abimelek zong maw. A yang Pasian hopihna a zak tak ciangah, oh, Pasian in tua tua ci ciangah pia kik in a cih tak ciangah, piak kik bek tham lo na, tua lai-ah hamphatna, hih lai-ah tuu le bawnghon, sila numeite le sila pasalte tua lai-ah Abraham tungah pia in a zi zong pia kik hi cih pen hih lai-ah kimu thei. Tuni-in ah i gen nop pen bang hiam cih tak ciangah, hih thu um lo mite nangawn kawmkal ah Pasian in ah a tate, a teel mite a na kepna thu a gen nuam hi hang e. Tua manin ah tuni-in ah Pasian nasemte pahtawina cih pen bang hanga pahtawi tak hiam cih tak ciangah, dena i gen mah bangin ah Pasian in amah tang dinga a tute a kem ding, a tute makaih dinga a na koih ahi. Dena nupite lasakna i zak mah bangin ah maw, in Jeremiah te danin kua kua i a le a la sungah zong, in tua Pasian nasemte pen tua dan dinga a kibang zo kei phial zongin ah tuate tawh kibang mah a tute makaih ding Pasian in a na koih hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Johan sungah en leng a lian 10 sungah, keimah in tuucingpipa hing a ci lian ahi ve maw. Tuucingpipa, amah tuucing ahihna lim in ah hong gen a, amah nungah amah tang dinga a ding mite adingin a na gen ahi a, tuate khempeuh Topa min tawh kalsuanna sepna bawlna ahih manin ah Topa tawh kizom mite ahi a, Topa tang dingin ah nasemte ahih manin ah tuni-in ah siatna tunkhak het loh ding pen nakpitak thupi hi. A um lo mite nangawn in zong a hih khak pen Pasian in na na koih khong lo hi cih pen hih lai-ah tha a kipia nuam hi hang. In tu laitak Kawlgam, tu laitak buai mahmah. In Thantlang gam pen nunga i zaksa in ah September kha sunga kikap in pastor khat bang a si hi liang. In Pasian in na koih khong het lo ding hi cih pen hih Abraham i tangthu i et tak ciangin ah kimu thei a. In tua tawh a tha la kei ding ah, hua galkapte aw, note pen bel na khat ding ci-a thusia tut kei ding bel hi sam kei in, Pasian nasepna tuni-in ah, Pasian nasemte Pasian in ah a na huai, a na kemna tuni-in ah hong pulak nuam ka hi. Lai Siangtho Thak sungah i et tak ciangin ah kua mu hiam cih tak ciangin ah, kua lo, a dangah, oh, paisuak lai leng maw, den, i pai mai in ah, hih lai-ah gen pak lai leng. Dena tuuhonte, bawnghonte pia in ah, nasem, numei nasem, pasalte zong pia in ah, tua ciangin ah Abimelek in ah, en in, ka leitang na mai-ah om hi. Nangmah in hoih na sakna mun tengah teng in, hi lai ve. Permit ngah hi tai ve. Migram tawh bang tawh a pia hi dian ahi ve. En, amah uhna ten theih dinga. Tua manin ah Pasian in ah, ahi ci ngaihsut pak leng, haksatna a tuah pen amah hamphat nading zong na hi gige cih khat zong hong suaksak. Hih lai-ah Pasian nasepna cih pen eite i tel zawh loh ding thu tampi tak om a. Ahi zongin ah Abraham le Sarah a masa lianin ah, a thupiang lianin ah, a zi kaih lianin ah bel amah zong a lungsim ah bel, man hiau ei cih ding hi lian i tai in ah. Ahi hang Pasian nasepna cih pen mihing ngaihsutna tawh a kibang het lo na. Mihing lam panin ah, aw, ei, man ing ei i cih lian le bel Topa na hong sem hi pan ahihna zong hih lai-ah kimu thei a. Ahi hang ah Pasian in ah tua zahta haksatna a phutkhak ciangin ah zong na lianpi mah, thupha lianpi mah Topa in a na koihkholhsakna hih lai-ah kimu thei hi ci zong pulak nuam hang e. In 16na Sarah kiangah, Sarah tungah zong thuhilhna pawlkhat hi a om mah maw. Dena na khat sungah gen suak vet le hang. Sarah kiangah, en in, na sanggampa tungah nguntang 1000 ka pia khin hi. Amah a taktakin ci leng, mi zi a sut hi ta hi cianga, a tua pen a liau kul ahi ve. A thu ah maw. Tua hi cianga aman kumpi khat ahihna tawh thuman taka a liau. A khut khial, ban khial cih dana bel khial taktak nai lo sam. A hiang a thu a kai khin ahi cianga, amah a khial ahi cianga, hih lai-ah Abraham in 1000 ngah lawh lai hi zen ahi ve hih lai-ah maw. Deihhuai lo napi na hi a hamphatna ci ni maw. Nang tawh a om mite khempeuh mai-ah nangmah dikna a kilatna ahi hi. Mi khempeuh mai-ah nang a manin hong kibawl hi. Bang hi ta. A manin, aw, a manin. Ei lai pen khat veivei cianga, bang, a mai le a nung i et kei le, a aw suah khawng a kiman a thu kikhel thei ahi cianga maw. En, tua hi cianga thuman tawh a gamtatna hi Abimelek in a lahna hi ve. En, tua pen a zi laksak ahi cianga, a zi laksakna mana a liauna sumpia, tua cianga a numei tungah zong thuman a cihtakna pen Abimelek in a na lahna pen amau hamphatna na na suah lawh maw. Tua ciangin Abraham in Pasian tungah thu ngenna, Pasian in Abimelek a damsak hi. Hih pen, hih lai-ah, dena pen a na hi cih het lo ve maw, a damsak hi cih ciangah a na cihna hi mawk ahi ve. Abimelek pen dena cih banga, Sarah a lak a kipan bel dam lo dan hi tuak ahi ve. A kawng na hiam bang hiam bel thei lo maw. Dam lo hi photphot hi na. A hianga a piak kik khit tak cianga Pasian in Abraham thungetna na dawng inah, dena cih banga Pasian kamsang ahihna hang inah, Abraham inah thu a va ngetsak tak ciang inah Abimelek dam hi ci. Tua bek tham lo a, amaute in ta a neih theih nadingin a zi le a sila numeite in zong, te zong a damsak hi. Hih lai-ah bang om hiam cih teh inah Pasian inah hamsiatna a tuah tak ciangin ah, hamsiatna nasia takin ah a na tuak hi a. Tua pen amau zong man mah a theihkhialhna hangin ah Pasian mi tungah a hih khakna ahi hang Pasian in na koih khong lo veve in. Ahi zongin ah thuman tak mah in ah kisik in ah thuman takin ah a gamtat tak ciangin ah Pasian in ah amaute damsak hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. 18na en le hang. Bang hang hiam cih leh Topan Abraham zi Sarah hangin Abimelek innkuan naubu khempeuh khakcipsak khin hi ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah hamsiatnate om thei mah hi. A hang pen bang hiam cih leh Pasian nasemte, amau zong cingtak lo mah hi ding na, a hiang a, a hihkhialhna, ngaihsut lohpi a, a tuah khak tak ciangin ah a kumpipa a zi bek hi lo in ah, a gam uah om mi innkuanpih khempeuh, numei khempeuh naubu kikhakcip hi in ah, tuate nangawn Abraham in ah thu ngetsak ciangin ah dam kik hi cih pen hih lai-ah mu thei hi hang. Tua manin ah tuni in ah i gen nop thupi a bulpi in ah Pasian nasemte pen Pasian in ompih a, ka cih ciangin ah Pasian nasem pastorte cihna hi lo in ah, nang le kei i vek a Pasian nasem hi cih zong i phawk ding dong hong pulak nuam ka hi maw. Tua manin ah Pasian nasem full time a a semte bek hi lo in ah, Pasian ading a a kipia, upa dinmun a dingte, nupi dinmun a dingte, khangno lamah makai a ahi zongin ah pawlpi mi hihna citak takin i dinna khempeuh zong Pasian ading a na a sem i hi hi. Tua manin ah Sawltak sungah en leng, Saul, Paul a kici ma, Saul pen Topa Jesu nungzuite a bawlsia ciangin ah Sawltak a lian 9 sungah na en le uh cin, tua sungah Damascus khua a pai laitakin ah Pasian in ah van panin ah mei a tan ciangin ah tuk lian in ah tua lai-ah meitang nasia mahmah ahih ciangin ah ka laisai ci-in ah bang hi mawk hiam ci-in ah, bang hiam ci-in ah aman zong tua dan van pan a tangsuak ahih ciangin ah Topa bang kua na hiam a cih tak ciangin ah nong bawlsiatsiat Jesu ka hi hi zen ahi ve. Saul in Jesu bawlsia ngei lo. Ahi hangin ah Jesu in ah nong bawlsiatsiat ci-in ah na na gen a. Tua ahih manin ah Saul bang hiam a bawlsiat, Jesu a umte aman a bawlsia teng hi in ah, tuate kei tungah hong bawl hi ci-in ah na na gen zen ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, Lai Siangtho lui sungah Pasian thu umte, den a i gen mah bangin Isaiah sungah sim le hang, Israel mite nangawn mahmah in ah a Pasian nasemte, amau Pasian tawh a kizom dingah a semte, kamsangte a bawlsiat loh khat zong om lo hi a. Tua manin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin ah Pasian nasemte, aw, hih bang ni hi kei e ci-in ah hong lumlet a, Topa Jesu hong pai khit a kipanin ah Pasian nasemte zahtak bawl ding, Pasian nasemte thupi bawl ding a kihilh hi. Tua manin ah Tapidawte i nuntakna sungah ei khempeuh Pasian nasem i hi a, tua sung panin ah a nasem zaw deuh, a full time a a sem zaw deuhte zahtak i piakna zong tuni-in ah nakpi tak thupi a, ZBCA gambup ah i zat Pasian nasemte zahtak bawlna, tuni-a i sepna i bawlna khempeuh pen a mimal a itna ngaihna sangin ah Pasian i upna le Pasian i itna tungtawnin ah a bawl i hi hi cih pen hong phawksak nuam mahmah ing. Tuate hangin ah eite nuntakna sungah supna baihna hong hi lo ding a, Topa in ah a lamdangin ah thupha hong pia ding hi. Tua manin ah Pasian in amah thugen dinga a seh mite thupi sima a sangte, tua Pasian nasemte i a san ding thaman mah a sang ding ahihna Topa Jesu in hong hilh a, Pasian nasem mihoihte sangin amaute thupi i bawlna hangin ah tua mihoihte thaman a san ding eite in zong a sang ding i hih lam tuni-in ah phawk a, Pasian nasemte sepna bawlna kalsuanna ah panpih a, Topa minthanna i nuntakna mimal kim tungah tunga lungdam kohna tawh Topa min a phat zo dingin ah tuni-in ah Topa pahtawi in, pahtawina hangin ah Pasian nasemte pahtawi khempeuh tungah Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Khai le lamakaite makaihna tawh hun a zawhna lam pai ni-in ah Topa min phatna i vekin ah zangkhawm ding hang a, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna zangin tuni hun khempeuh zaw bawl ding hi hang. In nung nipi a kipanin ah WBCF te hih lai-ah amau zong hun a nei ta hi in maw, nai 5 le lang khawngin kipan kha in cian maw.